Tokong sar pini ke tomo le than tha to. Ajat tomo tame. Tomo than tha to. Rat atum ta tomo arju tungduk tahai mene lasi parju sina rat atum aphan ta. Kan ili ke, por petem ke tomo ko than thik thik. Ane tomo pute ajat apor ning meme ning vang let ta ahut ke dhete than thik thik di kam hai. O nangli ke matha let pen ta tomo pini ta long thek le. Than thik thik ko. Mane lam ke hem hai. Pinanso punon, jirpo punon, politiker along punon, hamphang along punon. Lam ke, api alo patini pe, me pe menai, ajat lam ta he. Patini pe, me pe menai. La patini pe me me bote sungdet. Mane sungdet alamthe abang ke lapu helo. Hako, Kiling Chongkret pen dak la ili, Karbi atum he. Kiling Chongkret atum apirthe konat lone, di, Kiling Longri pulo he. Halaso Kiling Chongkret atum hako ke Rongvang. Rongvangpo, Karbipi atum pensi hem rit chubu cherap ra pulo he. Anke halabangso ahut, example lam nom le Kengsang atum aphan si kedok, halaso Karbipi ke pupu ason he. Halaso ahut ne ta Karbi atum kedok. Karbipi mar halaso ahut pen ta kai ahut ta kelos dundun do-o titi. Halaso ahut ta lapulo irinut a-Kiling Chongkret ariso Karbipi aphan enlo. Enlo ningkan phli ne an alangtum chepangri chepangdon si rit jai ni jai thom an atum en-etlo. Arnisi arni ini ni thom prang pen ta han chonu puke soilem lo sorlo so. Lapen halaso Kiling Chongkret osopo ke apenan nangdelo apenan aphan ba nang ta ok ta van chom thekthedele. Pu lason kechipu batai hini kethom lo. Amat arnisi arni bang ahem ta. Hala ani pihupo atum ke ha chojun dun-et tang ho. Apai hala arloso apai pen apo ke ani pihupo atum ke. Latum ke ha chojun dun-et ta sor ni abang ke pinangso banghini are dam. Sa pinan abang karju ong mane karju thu siret meme lo. Amatsi apiso abang pulo nang. Ya, aphrang phrang ke thiok ajon ajon si kevan vat kenep nep putente. Chonghoi lo nang ke thangta ap-edet. Lapuson kipu basijik, basijik lo he. Amat aphi abang ke ai ne jat pen tame solo so ning pangsam aphan ke niri dam nangkokpo. Pusi chethan ke chethan kanglo. Seta hala arloso abang ke lasonji. Lasonsi cheplang damdetpo pu abang chinine detlo. Ante ne en ke endampo. Ne han endampo. Seta monit ne arji nangchepharlo ahut puthot ne monit kachepharlo thuji aphan nang dak hem ta bang song pen lolon nangjordun hai mhai he. Pisi kahaidetpo ne pinan tangdet le. Pulo he, amatsi anke, dak kedam kedam juilo, hala kethan kang abang ta than kang dak detlo. Ne ne arji mo nangchepharlo pheji. Bongkrui, bongkrui si ne ke nangcheplangji. Apot nang nimoi nangjordun kukngui so bongkrui, nimoi along nangjordun kukngui. Puan mang klardak than kang kedetlo. Arloso abang ke, anke abang ke arji nangchepharlo chotji pu jo pine monit mona nangchepharlo chotji pu tahai le mene kamathadun. Amat dei tangte pu amatsi pinso abang ha, Ritling Suntuk, ingdam majulut chok. Bang arji chepharlo lo, balongso pu, hatum ta dodang kol ke. Amatsi bang, bahari. Hati ke cheplang ma ingdam ajo. Alom ovet apor bang. Bahari aphak ling nang omton. Ha ling pan aphak nang hangkong. Anke hemtap an anke leke bahari. Ateke pinak lo. Anke arloso abang ke kaphere kehang kathere. Pinso abang ke kangnur lok lo mane hala ne nangthan kang alolon nang nimoi nangjordun noi. Anke ne arji chepharlo thekpo pusi kethanlo. La hemtap anujok. amoi kachekoi-ong, kachekoi-ong lo. Arloso kaphere kathere kehang-ong, badu ta thaklo nang bang ave aso apor ahut. La hem ta kepaling lang kaphere kehang thu-ong mat arloso abang ha. Arum klut thu. Dak ke thekthe tangdetlo ke, chephar lo thekthe tangdetlo ke, chugangdetlo. Lasi pinangso kachingki chethan pu ta alep chepavak thek nangji. Ya, ekdom api alo patini peme nangji. Pen jirpo jirpi kachingki ta api alo chepatini peme nangji. Khei longri keja atum aphan sitame itum asat lang peme nangji, lapen apurkha long peme nangji, ining theklong amonit si ingvai nangji. Lasi non lom ove kimi atum sitame hako ke kiling chongkret, ha tiso mekso pu atum si halaso ke kejong ke-ong. Ke non nam halaso tiso te mekso, halaso kiling chongkret, halaso hi daini ke non ke la itum Karbi tribal aphan nangkelangselet keche kebe aso atum. Lahai helo. Neli ke tomo than thekthe me hai, lapu-an cholo. To, chorolo, tangte, dei. Tomo la to. Than thekthe neli. Kethan thek pa chorolo.